Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь» раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. 500-ҩык инарзынаԥшуа еицлабит Аиааира ду амш аламҭалаз Аҟәа имҩаԥысыз триатлони аҩреи рҿы. Зхыԥхьаӡара рацәахаз акадртә еиҭакрақәа аҳәынҭқарратә ԥсҭазаара иабанӡаныԥшуа? Аекспертцәа ргәаанагара еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Афинанстә политика, аминистрра ахықәкы хадақәа, имҩаԥгатәу аиҭакрақәа, абарҭ зегь дрылацәажәеит афинансқәа рминистр ҿыц Џьансыхә Нанба. Аминистрра аусуратә мшы шеиҿкаау еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Убасгьы рацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Иааигәахоит Аиааира ду амш. Ари аныҳәа иазкуп уажәнатә ҳтәылаҿы ихацырку аусмҩаԥгатәқәа. Иахьа аҳҭнықалақь аҿы еиҿкааз аспорттә еицлабрақәа шьҭа итрадициа бзиахеит. Сынтәа ари аусмҩаԥгатә аиҿкаара рнапы ианын атриатлон азы Аԥснытәи Афедерациа, Аҟәа ақалақь Ахадареи аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак, абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аспорттә ныҳәа иалахәын ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы. Сынтәа ари аицлабра зхы алазырхәо ауааԥсыра 500-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Дара рзы араҟа иаԥҵоуп адистанциақәа. Уажәы аҵҟьарҭа ҭыԥ аҟынтәи ииуеит ахәыҷқәа. Дара километрак инарзынаԥшуа адистанциа иахысраны иҟоуп. Сара раԥхьаӡатәи аицлабра аҟны сыҩуеит. Иуадаҩын, аха афиниш аҟынӡа сааит. Сара исаиааит амедаль. Аҩра бзиа избоит. Аспорт бзиа избоит, уи азыҳәан салахәуп. Ҩынтә сҽаласхәхьеит. Иуҭахызар, иузааӡоит. Актәи аҭыԥ згар сҭахуп. Ари аицлабра сынтәа уажә ҩышықәсоуп имҩаԥаҳгоижьҭеи, октиабр азы имҩаԥысуан атриатлон азы аицлабра, иара убас Аҟәатәи аҩра захьӡыз Сухумский забег ҳәа аицлабра мҩаԥаҳгон. Аспорт аҽазыҟаҵара зҭаху ҳаҳҭнықалақь, иара убас ҳтәылаҿы иқәынхо ауаа рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Сара салахәуп атлетика лассы, шьҭа аашықәса ҵуеит. Сынтәа раԥхьаӡа акәны схы ахьаласырхәуа, ҵыԥх исҭахын, аха исзалымҵӡеит, егьырҭ аицлабрақәа рахь саҟан. Сара даара исгәаԥхоит абарҭ реиԥш еиуеиԥшым аспорт хкқәа. Уи агәабзиара азыҳәан даара ибзиоуп. Ишырҳәо еиԥш, не главное победа, главное участие. Ари аицлабра схы аласырхәырц сгәы иҭаскит, избанзар иара абри амероприатие зегьы иҟоу сгәаԥхоит сара, абри троеборие ҳәа иҟоу триатлон, аӡысроума, нас амаланыҟәа, и аҩра. И убри сара даара сгәы иахәоит, ауаҩгьы игәабзиараз ибзиоуп, илшогьы ихы ианарбоит, и абри иҽаналаирхәо, сгәы иаанагоит, абри абас еснагь абра имҩаԥысуазар, убри даара ибзиоуп. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит ицқьоу Гьаргь аиааира ҳзырбаз имши Анаҟәаԥиатәи ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз иныҳәамши. Уи иазкын иахьа ҳтәыла ауахәамақәа рҿы имҩаԥгаз Анцәа имҵаныҳәарақәа. Иахьатәи амш Гьаргь иаҳирбоит иара абзабаа иалоу аԥсҭазаараҟны ауаҩытәыҩса ацхыраара, ауаҩытәыҩса рыбзиабабара, ауаҩытәыҩса рыхныҟәгашьа иҟарҵаран иҟоу, иҟарымҵаран иҟоу. Аха аиааира иҭахуп аԥҟарақәа рықәныҟәара, аиаша, ахәымгарақәа наскьаганы ахырҳага ашҟа ахшыҩ азышьҭра. Ҩаԥхьа Аԥсны 2017 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьа шьақәдмырӷәӷәеит жәлар реизараҿы. Уи азакәан апроект изныкымкәа иалацәажәахьан, аха гәаанагарак аҟны изымнеит. Апарламенттә хеилак аҟны алацәажәара анаҩс лкаас иҟарҵеит адкылара ахәҭам ҳәа. Ас еиԥш аӡбамҭа мзызс иамоу дазааҭгылеит адепутат Натали Смыр. Общий объём расходов составил 7 миллиардов 876 миллионов 45 тысяч рублей. Сумма неисполненных прогнозируемых расходов составила порядка 1 миллиард 200 миллионов рублей. Остаются нераскрытыми причины неисполнения параметров расходной части республиканского бюджета за 2017 год, что может говорить о неправильном планировании. При этом нет информации о наличии взятых, неисполненных обязательств. Расходная часть республиканского бюджета за 17-й год не исполнена практически по всем разделам и подразделам расходов бюджетной классификации. При этом по этим же подразделам производилось финансирование за счёт средств резервных фондов. Адепутат Натали Смыр ажәалагала ҟалҵеит иҟоу аҭагылазаашьа алҵразы аиҳабыреи адепутатцәеи злоу акомиссиа аԥҵазарц. Ари акомиссиа ԥхынгәы акынӡа аҭагылазаашьа аҭҵаара рнапы ианҵоуп. Аминистрцәа реилазаара аԥсахрақәа алагалоуп. Урҭ ртәы шәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Уажәазы аминистрра ҿыц иазку ажәабжь. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Беслан Дбар Аԥсны арепатриациазы министрс иҟаҵаразы. 2018 шықәса мшаԥымза 30 рзы атәыла ахада аминистрцәа реилазаара аструктура ашьақәырӷәӷәаразы иусԥҟа инақәыршәан, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы еиҭашьақәырӷәӷәоуп арепатриациазы аминистрра ҳәа. Ҳгәыӷуеит ари аиҭакра арепатриациа алшара аҳәаақәа арҭбаап ҳәа. Европатәи ахеилак аминистрцәа рхаҭыԥуаа реилак изаамҭанытәиу аӡбамҭа аднакылеит. Уи аҟны адгылара арҭоит Қырҭтәыла атерриториалтә акзаара. Аӡбамҭаҿы убасгьы иарбоуп аимак зыбжьоу Урыстәылеи Қырҭтәылеи роуп ҳәа. Убри инамадан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵо ахҳәааҿы ргәы иалан иазгәарҭоит Европатәи ахеилаки егьырҭ жәларбжьаратәи аструктурақәеи иахьыргәаладмыршәо ақырҭуа-аԥсуа еиҿагылара злалагаз атрагедиатә хҭысқәа. Ари аҩыза азнеишьа иаанарԥшуеит Европатәи ахеилак Қырҭтәыла адгылара шанаҭо, уи Қырҭтәылеи Аԥсни рыбжьара аизыҟазаашьақәа рҭышәныртәалара ишацымхраауа. Сынтәа ареспубликаҿы иазгәарҭоит Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи 10 шықәса аҵреи Аиааира ду 25 шықәса ахыҵреи. Уи амҩаԥгаразы еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара аартуа амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аныҳәақәа рҟынӡа иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегь шынагӡатәу. У нас есть в Очамчирах памятник, главный памятник районный, есть Тҟәарчал, есть Сухум, наш общий памятник, мемориал, который должен быть приведён в порядок. И, конечно, и по Гудауте, по Гагре. И ещё один памятник в Очамчирском районе. Это памятник в Тамышах. Очень важный памятник. С ним связаны очень серьёзные боевые операции по десантированию. И этот памятник должен тоже быть приведён в порядок. Аҵыхәтәантәи амчыбжьқәа рыҩныҵҟа ҳтәыла аиҳабыраҿы инеиқәырццакны иҟалаз акадртә ԥсахрақәа ажәлар рҿы ацәажәарақәа маҷымкәа ицәырнагеит. Агәаанагарақәагьы рҽеиҩыршеит. Ҳәарада, гәахәароуп ажәлар ртәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа иахьрыхәҭаку, аиҭакрақәа иахьрызҿлымҳау. Ажәларгьы дара ирыхәҭаку, ҳаргьы иҳазцәырҵуа азҵаарақәа еиԥшуп. Ас еиԥш инеиқәырццакны имҩаԥысуа акадртә ԥсахрақәа ҳҳәынҭқарра иазеиӷьу, иазеицәоу? Уи мҩаԥызго атәыла аиҳабыра ахаҭарнакцәеи аекспертцәеи ргәаанагара ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Аҳәынҭқарратә маҵзура аус аҟны акадртә ԥсахрақәа адунеи зегь аҿы рхы иадырхәо практикоуп. Уи нормас иԥхьаӡоуп еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирхылҿиаауазар, аха изхылҿиаауа атәы ҳҳәаанӡа иазгәаҭатәуп уи ҵакы хадас ишамоу аусура алҵшәа аиӷьтәра. Аԥсны аҳәынҭқарра ҵас ишьақәгылеижьҭеи аминистрцәа, аҳәынҭқарратә еилакқәа, аусбарҭақәа ҳәа рнапхгаҩцәа русура аамҭак азыԥҵәазаргьы лассы-лассы рыԥсахуеит. Аԥсны анапхгараҿы аҵыхәтәантәи акадртә еиҭакрақәа ртәы ҳҳәозар, уаанӡатәи аԥыза-министр Беслан Барцыц иҭыԥан Геннади Гагулиа инагара ауп. Аекономикеи азини ринститут аиҳабы Заур Шьалашьа игәаанагарала, акадртә рҿыцра есымша иацуп агәыӷра, ачынуаҩ иҭакԥхықәраҿы иҟоу аусутә анагӡашьа еиӷьхап ҳәа. Абри аиҭакра иҟалаз иаҳа уажәы сақәгәыӷуеит, ибзианы алҵшәақәа ҟалоит ҳәа, избанда, убра еиҳабыс ихадыргылаз иахьа даараӡа ирацәаӡаны аҳәынҭқарра азыҳәан аус зухьоу иоуп, ирацәаны апрактика ӷәӷәаны дахысхьеит, насгьы иҟаҵатәу ус изыҳәан ҿыцӡам ари. Ари уажәы иааркьаҿны иуҳәозар, ирҳәоит урысшәала абри акризистә менеджер ҳәа иҟоуп ажәа. Абас еиԥш иҟоу, хәыҷык аекономика лаҟәны ианыҟоу, ашьҭыхра анаҭаху ирыԥхьоит убыс иҟоу аԥышәа бзианы измоу, аекономика бзиаӡаны издыруа. Ишаԥу еиԥш, аԥыза-министр ҿыц иааира иацнеиуеит аминистрцәа реилазаара аиҭарҿыцра. Абас ала, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Даур Аршба, иара уаанӡа иааникылоз аҭыԥ аҿы ахада иусбарҭа анапхгаратә даҽазнык Беслан Барцыц инапы ианҵоуп. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаа рсиа ихаирҭәааит Асҭамыр Қьецба, убри аамҭазы аԥыза-министр ицхырааҩыс ихьӡ ҳәоуп Роман Рязанцев. Аминистрцәа реилазаараҿы ҿыц ишьақәырӷәӷәо ԥасатәи аминистрцәа ыҟазар, Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ақәҵарала афинансқәа рминистр анапхгарахь днагоуп Џьансыхә Нанба. Ас еиԥш иҟоу аиҭакрақәа нормоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада иусбарҭа аексперт Аслан Барцыц. Иара игәаанагарала, аминистрцәа реилазаара аусушьа алҵшәа бзиақәа аанарԥшырц азы иҟоуп изхьыԥшуа афакторқәа маҷымкәа. Убарҭ иреиуоуп абиуџьет ҳазырҭәаауа акурорттә сезон. Иазгәаҭатәуп ҵыԥх иара еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аиҵахарақәа шаанарԥшыз. Ҵыԥхтәи асезон сара исыԥхьаӡоит даара, даара иџьабааны иҳаман ҳара Аԥсынтәыла. Избан акәзар, акризис, Урыстәыла иҟоу асанкциа, Урыстәыла иҟоу, нас ҳара ҳаҩнуҵҟатәи апроблемақәа иҳауаз, Приморск, абри аџьаԥҳаны ихау аԥжәара, нас атурист ишизныҟәоз ишьрагьы, аклоуп ҳәа ҳзышьҭоу, абри иҳазҵысыз ақыҭанхамҩа даара иаҳԥырхаган, убри зегьы инацҵаны иаҳгозар, иуҳәар ҟалоит иџьабааны. Аиеи, аԥыхьатәи акабинет министров агхақәа рымамызт ҳәа уи узыҳәаратәы иаӡамызт, уа агхақәагьы аан, аха, ажәакала иуҳәозар, ҳаишьа ибзиаҵәҟьоуп, ишаҳҭаху иҟоуп ҳәа уигьы узыҳәараны иаӡам, аха реиҳа ихадароу азҵаара Аԥсны Ахада иара инашьҭымҭаҿы иҳәо, ҳара ҳаҩнуҵҟатәи ҳрезервқәа ԥшааны ишьҭаҳроуп ҳа ҳаҩнуҵҟатәи абиуџьет аԥара. Убри ҩышықәса инамаданы, убри ҩышықәса инамаданы, ҩынтә иацаҳҵеит ҳара ҳхатә биуџьет аԥара. Аԥсны аекономикатә ҭагылазаашьа зныԥшуа абиуџьет иҳаҩсыз ашықәс азы анагӡашьа азҵаарақәа рацәаны ирыцәырнагеит Жәлар Реизара адепутатцәа. Убри инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарратә прокуратура иадиҵеит аминистрцәа реилазаара аусушьа агәаҭара, аҵарҭыша агареи азакәан еилагареи ҭыԥ рымазу ирымамзу аилыргаразы. Убри аан кыр шықәса адепутатс аус зухьоу Заур Шьалашьаа иазгәеиҭеит, абиуџьет анагӡашьа азҵаара апрокуратурахь аус нарышьҭаанӡа ишахәҭаз адепутатцәа аиқәшаҳаҭратә комиссиа аԥҵаны ирызцәырҵыз азҵаарақәа ҭырҵаарц. Заур Шьалашьаа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩнуҵаҟа Аԥсны аекономикатә ҭагылазаашьа далацәажәо дазааҭгылеит ҳҳәынҭқарраҿы иаԥҵаз аказначеитә система ҳтәыла афинанстә ҭагылазаашьа зныԥшуа афактқәа шцәырнагаз. Уахәаԥшуазар уажәы аекономика аҿиашьа цифрала иугозар, 17-тәи ашықәса анагӡашьақәа наплакыла, хаз-хазыла ирацәаны иҟоуп иахьацлаз. Иалҵыз, иҳауз абраҵәҟьа ааглыхрақәа ҵыԥхцәа реиԥш иубозар, иаҳа-иаҳа иацлеит. Аха абри ианиугалак абиуџьет ахь инанаго, убриоуп зегь реиҳа угәы ихьызшьуа, избанда, убри иумбар залшом апланла иарбаз шынагӡам. Аха уи еиҳагьы еицәоу цифрак збеит, ҳбеит ҳара, абри аҳәынҭқарра аҟны аус зуа ауалафахәы роуа иаҳа еиҳахеит бжьаратәыла Аԥсны, 12 нызқь инеиҳаны иҟоуп. Егьи ахатәы наплакқәа рҟны аус зуа, аҳәынҭқарра иатәым анаплакқәа рҟны аус зуа уа 10 нызқь хәыҷык нацын иҟоуп. 2014 шықәса азыҳәан абарҭ ацифрақәа иаарҳәны иҟан. Ари ҟазҵаз ҳәа сгәы иаанаго убриоуп, уажәы аказначеитә система иҟарҵаз аҟны, уаҵәҟьа ҵәахышьа амаӡам уажәы аҳәынҭқарра аҟны ауалафахәы зауа, уи унарбоит шаҟа роуа, нас убрантәи шаҟа ауаа ашәахтәқәа ршәо, нас убри уа ииашаны ицәырҵит ишаҳбо. Аха егьырҭ, сгәы иаанаго, имаҷымкәа анаплакқәа, хатәы наплакқәа змоу, иармҳәо ирҵәахуа иалагеит ироуа афеида. Убри ианырҵәах, нас ауалафахәы ирырҭогьы уигьы ирҵәахит аанагоит. Аекономикеи азини ринститут аиҳабы Заур Шьалашьаа ҷыдала иазгәеиҭеит ишыбзиахоз аҳәынҭқарраҿы аус зуа ачынуаҩ иусушьа ахәшьараҭаразы азакәан аҟазаара. Уи ахархәарала иалыршахон даҽа усурҭа ҭыԥ ахь ачынуаҩ ииагараан еиуеиԥшым акритериқәа рыла иусушьа ахәшьараҭара. Акадртә ԥсахрақәа рызҵаара ҳазыхынҳәуазар, ҳзырцәажәаз аекспертцәа ргәаанагарақәа ҳарзааҭгылоит. Заур Шьалашьаа иазгәеиҭеит, акадртә еиҭакрақәа ҩышықәса рыҩнуҵаҟа лассы-лассы имҩаԥгахозар, урҭ раԥхьаӡа инаргыланы аекономикатә процессқәа ишырныԥшуа, еиуеиԥшым апроектқәа нагӡамкәан иаанхарц шрылшо. Са сганахьала сақәшаҳаҭӡам. ирласны абас аԥсахра. Ну, ҩба-хԥа шықәса ианамуӡа ирмукәа аԥсахра уигьы иашаӡам, избанда алҵшәақәа, апроект дуқәа ишьҭырхуа аҳәынҭқарраҟын, иахьа уалагоит, аха уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь ҩба-хԥа шықәса ҵыроуп. Ари иаразнак улалаԥалан иаарласны иузыӡбо усқәаӡам. Аслан Барцыц иакәзар, аҳәынҭқарра анапхгараҿы акадртә ԥсахрақәа рызҵаара дазадгыло еиҭах иазгәеиҭеит, ари апроцесс нормаҵас ишрыдыркылаша, избанзар уи иаҵанакуа еиҳа еиӷьны аусура анагӡара зылшо ауаҩы иԥшаара шакәу. Асида Малиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Ҷыдала алкаақәа рзы. Уажәраанӡа ҳазлацәажәоз аиҭакрақәа ируакхеит ҳтәыла афинансқәа рминистр ҿыц ишьақәырӷәӷәара. Атәыла ахада иқәҵарала Џьансыхә Нанба дҟаҵоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩси афинансқәа рминистрси. Аҭакԥхықәра ду зцу амаҵзура дшақәшаҳаҭызи, идеиақәас, планқәас имоу, иусура дызлалаго раԥхьаӡатәи ашьаҿақәеи дырзааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿ аминистр ҿыц. Џьансыхә Едуард-иԥа, афинансқәа рминистрраҿы зынӡа шәуаҩ ҿыцуп ҳәа аҳәарагьы иашаӡам. Избанзар, уажәаԥхьа шәнапы злакыз аусгьы, хымԥада, иара аминистрра иадҳәалан. Аха убас шакәугьы, уажә иахьа шәнапы злашәкыз аус аҿы шәуаҩ ҿыцуп. Ианшәыдыргала, ишԥашәыдышәкылеи абас еиԥш иҟоу ажәалагала, иабанӡауадаҩыз шәара шәзы ааи аҳәара? Иашоуп ишәҳәо, ари аусбарҭаҿы аус зуеижьҭеи хышықәса инареиҳаны иҵуеит, аминистр ихаҭыԥуаҩ сыҟан, аха ари ҿыц исыдыргалаз аус даараӡа, ишыжәдыруа еиԥш, аҭакԥхықәра ду ацуп. Ҳәарада, ари аҩыза аус даараӡа азхәыцра аҭахуп, аха иаахҵәаны ишәасҳәозар, уи аҩыза аҭагылазаашьа сазхәыцыртә еиԥш исҭаху, исҭахым ҳәа аӡәгьы исимҭеит. Аҳәынҭқарра ахадара убри аҩыза адҵа ансырҭа, дара иӡбаны сара исылшоит ҳәа ргәы ианаанага, мап сзацәымкит. Ҳусура шышьақәгылоу ала, ишысҳәаз еиԥш, даараӡа аҭакԥхықәра ду ацуп. Убри инамаданы ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Аминистр ҿыц аидеиа ҿыцқәа иман даазар акәхап, хымԥада, аусурахь. Афинансқәа рминистрраҿы иарбан ҿыцрақәа иалагалахо иаарласны, хәыҷык шәпланқәа шәырзааҭгылар сҭахуп, насгьы шәызлалагои шәара шәусура? Досу ихатә хәаԥшышьа имоуп, аусоума, аԥсҭазаароума. Аха ара ҷыдарас иҟоу убри ауп, нас, аҳәынҭқар иусбарҭа еиԥш иалкааны, афинансқәа рминистрра раԥхьаӡа иргыланы, азакәан ишаҳәо, аԥҟаррақәа иаԥҵоу ишырҳәо ҳақәныҟәароуп. Убри зегь реиҳа ихаданы ус сара исыԥхьаӡоит. Ҳәара аҭахума, иахьатәи аԥсҭазаара шымҩаԥысуа иаҳнарбоит џьара лагалақәак, ҿыцқәак шымҩаԥгатәу. Раԥхьаӡа иуҳәозар, нас, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы аҳәынҭқарратә финансқәа ҳрылацәажәозар, даараӡа азҵаарақәа, иӷәӷәоу азҵаарақәа шьҭоуп. Уи ижәдыруеит, нас, аԥара аганахьала хәыҷык ҳхьысҳауп. Уигьы изыхҟьақәаз еилкаауп, 25 шықәса ҵхьеит, аха аибашьра иаҳхысыз, иаҳзыннажьыз аҭыԥқәа уажәыгьы иаҳныԥшуеит. Убри инамаданы, раԥхьаӡа иргыланы сара сгәы иҭоу азҵаарақәа абри аԥара аныхра ирызку қьаадла, ԥҟарала ишьақәырӷәӷәам. Убри раԥхьаӡа иргыланы иҳаӡбалароуп. Иаҳҳәап, нас, пример ҳасабла, абри аҩыза зҵаара, нас, зегьы ирдыруеит аҳәынҭқартә машьына. Зегьы иаҳдыруеит аҳәынҭқартә машьына, нас, аусбарҭақәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа, аӡәы иааихәоит, аӡәы иааихәаӡом, аха иабану изыхәҭоу, изыхәҭам? Иарбан машьыноу ихәҭоу? Заҟа былтәы ихәҭои? Нас уи ҿырԥшыгас иаазгеит, убри аҩыза азҵаарақәа рацәоуп. Џьара, нас, аԥҟара ҳасабла ишьақәырӷәӷәам. Ҳара ҳԥара хәыҷы иҳамоу, аурыс ишиҳәо еиԥш, еффективла ҳхы иаҳархәарц азы раԥхьаӡа иргыланы аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәазароуп. Досу ихәҭоу, досу иусура иаҵанакуа, еиҳамкәа иқәҳаржьуа, убарҭ рҩызцәа азҵаарақәа даара ирацәоуп, нас еилкаауп, убарҭ ҳрылагоит. Џьансыхә Едуард-иԥа, иара аԥҟарақәа анышәҳәа, лассы-лассы иаҳԥылалоит иара азакәангьы анаԥаҳҵо, ԥҟарала ианшьақәҳарӷәӷәо, аха абри ақьаад иану аԥсҭазаара аларҵәара апроцесс еиҳа иуадаҩуп. Ақьаад анҵара уи еиҳа имариоуп. Абас еиԥш иҟоу аԥҟарақәа анышьақәшәыргылалак анаҩс аусураҿы ауадаҩрақәа шцәырҵуа аҟара шәазымхәыцхьеи? Аԥҟарақәа аныҟам, иаҳа иуадаҩуп. Досу иара ишиҭаху, нас аҳәынҭқар иԥара ихы ианаирхәалак, уи иаҳа ицәгьоуп. Аԥҟарақәагьы зыҟоу ауаа ақәныҟәарц азоуп. Иара ҷыдала аинструментқәа ҳамоуп, иара иаҳҳәозаргьы, нас абри аказначеитә система ҳәа ишьақәҳарӷәӷәаз, убригьы даара алшара дуқәа ҳнаҭоит. Иара аҳәынҭқар иоума, нас Аԥсны Ахадара аԥҟарақәа ишьақәдырӷәӷәо азгәаҭара. Убырҭ, нас, са сызлацәажәо уажәы ҳара ҳминистерство иаҵанакуа афинансқәа рызҵаарақәа роуп. Аминистрра аусушьа аҩныҵҟала иҭызҵаахьоу ари аусбарҭаҿы зхаҭа аус зухьоу ауаҩы изы ас еиԥш иҟоу ахықәкқәа рынагӡара иаҳа имариахап ҳәа ҳгәыӷуеит. Уи аҿы ицхыраагӡа духоит Џьансыхә Нанба имоу аԥышәа. Ҳаиҿцәажәараан убасгьы ҳазааҭгылеит министрс дҟалаанӡа иара напхгара зиҭоз аказначеитә усбарҭа иалахьынҵахо. Аказначеитә система анышәҳәа, иара убри асистема зыӡбахә шәымоу ахыҵхырҭаҿы игылоу уаҩуп шәара шәхаҭа. Иара убри аусбарҭа ныжьны афинансқәа рминистрс шәаныҟала, иара шәгәы абанӡазыбылуа, иара убри шәусура, насгьы ҳаԥхьаҟа иарбан лахьынҵоу иамоу убри аусбарҭа? Аказначеитә усбарҭа ахыҵхырҭа ҳҳәозар, уи, хымԥада, сара сыла иаламгаӡеит. Уи са саԥхьа аус зуаз ауаа, Владимир Делба иоума, егьырҭ аусзуҩцәа роума, даараӡа аџьабаа ду азырбеит. 2013 шықәса инаркны аусура ӷәӷәа цон. Аусура уи ус, нас, иумбозаргьы, иара зызкыз азакәанқәеи аԥҟарақәеи рышьақәырӷәӷәара акәын. Уи даараӡа ихадоу усуп. Ари аҩыза ицәгьоу азҵаараҿы азакәани аԥҟарақәеи шьақәырӷәӷәазар, аус алҵӡом. Нас ус иҟалеит, иара аартреи, иара афиналтә етапқәеи сара сақәшәеит, нас уи зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит, алҵшәақәагьы иахьа иаҳбартә ҳаҟоуп. Аха, ҳәарада, уи асистемагьы, уи ҳара ҳминистрра иахәҭакуп. Ус, аказначеитә усбарҭа ҳара ҳминистрра иахәҭакуп, уагьы, нас, аԥсҭазаара аҽаԥсахуеит, даҽа зҵаарақәак ҳаԥхьа иқәгылоуп, убырҭ рыӡбара, убарҭ азҵаарақәа рыӡбаразы ҳхы иаҳархәартә алшара ҳауеит, ҳәарада, алагала ҿыцқәа ҟалоит, уигьы сгәы иаанагоит иаарласны иҟаҳҵап ҳәа. Раԥхьаӡа иргылан сара сзықәгәыӷуа ауаа аус зуа, аминистр аусзуҩцәа даараӡа, даараӡа џьабаа збахьоу ҳамоуп, аԥышәа ду змоу ҳамоуп, аҿаргьы маҷым, иаҳҳәозар, зхы зышьҭны аусура иаҿу, аԥхьаҟа акы збар, акы заҳар зҭаху, иаҳа русура иаҳа еиҿкааны ирылшартә згәы иҭоу даара ирацәаны иҳамоуп. Убри агәыӷра снаҭоит, ҳазҵаарақәа ҳаԥхьа, нас, Аԥсны Ахадара иқәдыргыло қәҿиарала инаҳагӡап ҳәа. Иаку афинанстә политика анагӡара зду аминистрра аҳәынҭқарраҿы инанагӡо аусқәа акыр рымҽхак ҭбаауп. Егьырҭ атәылақәа рҿеиԥш ҳара ҳҿгьы афинансқәа рминистрра ауп знапы иҵазкуа аҳәынҭқарратә биуџьет, иара ашьақәыргылара инаркны ахархәареи аҳасабырбареи рҟынӡа. Ари аус 22 шықәса раахыс иаҿу Мадина Шьакаиаԥҳа анапхгара зылҭо аҟәшаҿырнапынҵақәа аҭакԥхықәра ду шрыцу азгәалҭеит ҳаиҿцәажәараҿы. Абиуџьет ашьақәыргылара аасҭагьы иуадаҩуп иара ишақәнаго ахархәара ҳәа лыԥхьаӡоит лара. Ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа зегьы наҳагӡоит уи абиуџьет ашьақәыргылара, аиқәыршәара, нас уи ишахәҭоу анагӡара. Ҳусбарҭақәа рҟынтә иҳауа ақьаадқәа ирҭаху анҵаны иаарышьҭуеит, ҳара анализ азаҳуеит, иҳамоуп рышықәстәи абиуџьет. Уи мызла еиҩшаны иҟаҳҵоит, ҳрыхәаԥшуеит, заҟа рықәнаго, ирықәнагаму, анализ азуны аминистр иҟынӡа инаҳгоит. Афинансқәа рминистрра аветеранцәа рсиаҿы дыҟоуп Асида Шьынқәырԥҳа. Ларгьы лколлега леиԥш ари аусбарҭахь раԥхьаӡа акәны лшьаҿа ихылгеит 22 шықәса раԥхьа. Специалистс аусура дахьалагаз аҟәша иахьа анапхгара азылуеит. Ари ҭакԥхықәра дуны ишыҟоугьы, уус бзиа анубо, иуқәманшәаламхар залшом ҳәа азгәалҭоит лара. Если ты любишь свою профессию, то я думаю, что всякого рода трудности можно преодолеть. Ну, учиться надо всегда. У меня в отделе два главных специалиста. К нам относятся образование, культура, здравоохранение, наука. Также мы занимаемся выплатой заработной платы учреждениям республиканского значения. Ари аминистрраҿы зхыԥхьаӡара рацәоу аҟәшақәа рҟынтә еиҳа ихадоу ҳәа акгьы узалхӡом. Урҭ зегьы аусеицура анрылымша, аимадара анырмоу аҵыхәтәантәи алҵшәа хымԥада ианыԥшуеит. Убри аҟынтә ихадоуп досу иус ишахәҭоу анагӡара. Ари агәаанагара дақәшаҳаҭуп абиуџьеттә еизыҟазаашьақәа рыҟәша аспециалист хада Есма Гарԥҳагьы. Лара лнапы злаку аусқәа ракәзар, рымҽхак ҭбаауп. Отдел межбюджетных отношений работает с административно-территориальными единицами и с государственными внебюджетными фондами. Ну, это непосредственно бюджет местных районов, методическое руководство, составление бюджетов на очередной год финансовый. Это отчёты об исполнении, годовые, квартальные. И такая же работа с государственными внебюджетными фондами. Аминистрраҿы акыр шықәсқәа аус зухьоу, аԥышәа ду змоу аспециалистцәа реиԥш иҟоуп дара зԥышәа рымырдо аҿарацәагьы. Урҭ есыҽны аус рыдырулоит ҵҩа змам ақьаадқәа, ахыԥхьаӡарақәа уҳәа ирацәаны аматериалқәа. Аҳәынҭқарра афинансқәеи афинанстә политикеи знапы иану аминистрраҿы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аԥсахрақәа рацәан, иҟан аихьӡарақәа реиԥш ауадаҩрақәагьы. Убри аан аминистрра аусзуҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡара есымшагьы иазыхиан, рус ҭакԥхықәрала инарыгӡон, иахьагьы ари аҭагылазаашьа ԥсахрада иаанхоит. Асмаҭ Гәниа, Михаил Братухин, ҷыдала алкаақәа рзы. Иацаҳҵоит аминистр иҿцәажәара. Адунеи зегьы иахәҭаку, ҳара ҳтәылагьы аекономикатә еиҵахарақәа аныҟоу аамҭазы афинанстә политика ашьақәыргылара имариам усуп. Убас шакәугьы, ари аминистрра аҳәынҭқарра зегь ахьыԥшуеит. Араҟа агха шамахамзар аҭыԥ амамзароуп. Уи бзиаӡаны еилызкаауа Џьансыхә Нанба инапы ианырҵаз аус ҭакԥхықәрала анагӡара дазыхиоуп. Аԥара иадҳәало џьара еиҵахарак аныҟало, зегь раԥхьаӡа инаргыланы иргәалашәо афинансқәа рминистрроуп. Цәгьароума, бзиароума, есымша азҵаарақәа шәа шәахьоуп рхы ахьдырхәо. Шәабанӡазыхиоу абас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа ҳаԥхьаҟа? Ҳара ҳусура убыс ҷыдарас иамоуп. Ҳаус еилызымкаауа ауаа абри зегьы ҳара ҳнапы ианушәа, зегьы ҳара иҳалшошәа рбоит, аха ус иҟам. Иаҳдыруеит, ҭарагьы исҳәоит, ҳара ҳфинанстә ҭагылазаашьа шыҟоу, ҳаекономика амчи иаҳнаҭаӡом убри алшара дуқәа, аха зысҳәо, аамҭа цоит, ҳаргьы аҭыԥк аҿы ҳгылаӡам. Аԥсҭазаараҿы угәы иҭоукуа, нас, акы алҵуеит, акы алҵӡом, аха уеизгьы уаԥхьаҟа шьаҿақәа аныҟауҵо, иҳақәманшәалахогьы рацәоуп. Иара хадарас иҟоу заҟа уоуа акәӡам, абри иуоуа уазхәыцны ишахәҭоу аныхроуп раԥхьаӡа иргыланы иҟоу. Насгьы ҳҳәынҭқарра алшарақәагь духап ҳәа сгәы иаанагоит. Аха уи аамҭа аҭахуп, аусура аҭахуп, раԥхьаӡа иргыланы, досу, уи ҳара ҳминистрра акәӡам, егьырҭ аусбарҭақәа, аҳәынҭқарра аусбарҭақәа зегьы иара ҳара раԥхьаӡа иргыланы иаҳҳәароуп, ҳбиуџьет закәи? Уи ҳнаплакқәеи ҳажәлари аус ахьыруа, аԥара рҳаны, ашәахтәқәеи егьырҭ аԥарақәа иаларгалоуп. Убырҭ зегьы еиҿкааны ҳаԥхьаҟа ҳдәықәлар, сгәы иаанагоит, алҵшәа ҳауеит. Абиуџьет анышәҳәа, хымԥада, ҳтелехәаԥшцәа исанарыжьуам азҵаара сымҭир, абар хынтәуп апарламент абиуџьет рыдрымкылоижьҭеи. Еилкаауп, шәара министрс уажәоуп шәаныҟалаз, аха ишакәзаалакгьы шәгәаанагара изыхҟьозеи ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа? Ҳпарламент иаднакылаз аӡбара ҳара ҳаҭыр ақәҳҵоит, дара рхәаԥшышьа, хымԥада, иамоуп иара амзызқәа. Уаҩыза ақәҵара рыдыркылазар, ус иахәҭазар акәхап. Уигьы ҳара иаҳа ҳаԥхьаҟа ҳусураҿы ҳхы ҳанархәаԥшуеит, џьара лагалақәак ҟаҳҵозар акәхап, аха сара сгәаанагара шәазҵаауазар, сара сақәшаҳаҭым. Избанзар, нас, еилкаауп, ашықәс ҿыц ианалаго џьара планқәак ҳамоуп зегьы. Иара отчёт об исполнении захьӡу уи ииасызоуп. Апланқәак ыҟоуп, аха аплан анузынамыгӡо ыҟоуп, амзызқәа амоуп. Избан, са сгәы ишаанаго ала, афинансқәа рминистрра аганахьала иаартны азҵаарақәа зегьы иҳадыргалаз ҳара аҭакқәа ҟаҳҵеит. Уи иаҵанакӡом ҳара агха ҳамаӡам, аха сгәы ишаанаго ала, ирыдыркылаз ақәҵара макьана алҵшәақәа ҳаздырӡом, ҳахәаԥшып ишыҟало. Аимак-аиҿак зхылҿиааз ари атема иазыԥҵәоу аамҭа иалагӡан иҭҵаахап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ҳакомиссиа аусура иалҵшәахо еилаҳкаап иаарласны. Ҳзыҿцәажәоз аминистр иакәзар, изеиӷьаҳшьап аманшәалара инапы злаикыз аусаҿ. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Ҳалкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.